Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban pulia do Richmond Karluki. Kimat bekongsan jong ke kubor mentaka step. Menteri rang badu ke riu le play ke jingil akai Khelo India University Games henen ke janmit. Vice Chancellor ke Sekolah Ba Manipur University ula syak wengkam hadin ke jing ujor bu udale bamsut nyaw ya kakam. Bat kinong sengkam la jong ke belasya ajit lengba ke jing yakop Chief Ministers E-Champion Challenge arajar kat kendai ken sayo ke jing hikai bekerpang. Ka kubor ke babenia. Menteri rang badu ke riu Narendra Modi ula play ke jingil akai Khelo India University Games ke beningkong ha katak ha ke jela Odisha henen ke janmit. Kombalai jar saus pangut kinong akai na kisispa san kendai teli ki skol ba na kelengkari kini kun banyo takma ha ki khanyo teli ki jat jingil akai. Haba play kani lengba ke video conferencing Menteri rang badu uluong bagani ke peni ya ke jingkela bat ke jingkiau ha kaliang ki kamel akai sports. Kebele don lang ha ke jingelang play ki kentup ya Menteri rang ba ke jela Odisha Navin Patnaik Menteri kena ketenat ki kam sports ke Sarkar Pedeng Kiran Rijiju bat kiwei. Vice Chancellor ke Sekolah Ba Manipur University Adya Prasad Pandey ulasya wengkam ha ke Sarkar hadian ki jing ujor ki bayadai bat ki kam pisa bat kiwei ki kam bapenya je kene ke Sekolah Ba. Ya kene ke hukum ban pensangi akam yo la ai de ketenat Human Resource Development. Lale ekane hadian ke jing tokit. Ka hukum ko ong ba uni Vice Chancellor ulale bamsut nyaw yala ka kamram upendan kam baklai ka bor bat IT lot shala ka kam. Laban kerau hang ni bau pandai ula syak wengkam shipor haga senam arajar kat pra hadin ki jingye ki akan ke skol ba ki balalam syak jingkang kabalane aslam bha haga ne ke jaka pulia. Na kisya jar laispa iwei teli ki nong red bat ki nong ba haga riber okawei ka haila kandi bat ka golaghat aga jala Assam ke leo jing itu na ke Swachh Bharat Mission bagi la penyar shosho e ke jing trekam banlat na ke jing net bar pathar bat e ke jing itu latip kom ka Open Defecation Free ODF Plus. Ka ODF Plus kadai ka bala penyar na ke program ODF hapo ke Swachh Bharat Mission. Kajing temu jang ko ODF Plus kalong ban penne kajing kuat bat ban yai pelat na kajing bar pathar bat kumjo hakur kom pelat bat berat yikinyut. Ka Deputy Commissioner ka Haila Kandi ka Kirti Jali kalai ku blay yaki officer bat ginong tray ka Haila Kandi Municipal Board na kebenta kajing trish tom jangki ban penlong ya ka Haila Kandi ban yo ka kerdan ODF Plus. Menteri rang badu ke riu Narendra Modi unia sami ki sembo perkat jong bat ki brio hakari bat cabari rukum jo ke program basisin shipnai jong ka man ki bat lengba ke All India Radio. Ya kene ni osngo mentaka step ke por katwei baje. La banyo ya ka na barok ki network jong ke All India Radio bat Doordarshan bat na ke YouTube channel jong ke office Menteri rang badu. Mari dap keren Menteri rang badu ke ketin Hindi on pen sngo se ke jing pen kala syaki wei pat ki jat ketin. Kani ko kubor ka Wan Chapi na ka All India Radio Shillong. Ki san pongut kinong seng kam la jong bawan syakmat ha Meghalaya ya ki bala syajit lengba ke jingya kop bala tip kom ke Chief Ministers E-Champion Challenge arajar kat kendai. Kinyo ekalat ban le yashim benta ha ke program ai jing hikai ka banding kong na ke benta jong ki ya ka baon penlong da ke Meghalaya Institute of Entrepreneurship, ka Meghalaya Basin Development Authority, bat ke Indian Institute of Technology, Calcutta Innovation Park. Kani ke program ai jing hikai pentebit kan long ha mau diang-diang nado ke arpsan tarik hado ke arpunyau tarik menta ubnai. La ban kedau hang ne bakani ke program ai jing hikai kadai ke benta jong ke program ke Sarkar Jela ke batmu ban pen shlur ya ka jinglap thamai ki aka lengba ki but trekam ban kentiu ya ka jing sengkam la jong ha ka Jela. Ka Eastern Beats Music Society kan penlong ya ke North East India Music Conference ke beningkong ha ka arpu pra bat arp kendai terik menta ubnai kumshi benta jong ka Guwahati International Music Festival ke Basau. Ka North East India Music Conference kan saki ya ke jingi shim benta ki kato kat ne ki kenhuan ki bahe bha ha ka karkhana surjing tem ha ka perthai. Bat kini kenawan ban ai jingi kai ya kinong tem na kathan stay lam mingi ki bala syajit lengba ki audition balalong ha Dimapur, Shillong, Ukhrul bat Aizawl.
Ka jingdan kibayap no knyang jingpang coronavirus hakari China kalakio sya ka hajar laispa sa husan ngut. Ha kabalayo kubor batang hnin kasngi shispa khandai ngut kibriyo kilayap. Ka jingdan kibayo yunu knyang jingpang kalakot sya ka nyopun rewajar arspa prapu prangut. Ka kenhun na World Health Organization bakentup ikiriu syampang hakat liang kakot kakya na kalang kaperthai kadon mentah hakari China bantokit bat kami ya kejingke kejingpang coronavirus. Bat kene kakenhun ka lalet sya Wuhan henin kesngi. Secretary ka kenhun Menteri ke Sarkar Pedeng Rajiv Gauba henin kesngi ulalum ya kejing yalang ki hek sarkar banyak keren bat kami ya kejing penkre ki jela bat ki Union Territory ha kabaidai bat ukunyang jingpang coronavirus. Mentanang ni syakmat on kami bhai ki beriau ki bawan poi hakikat lingsun ki bawan poi na Kathmandu Indonesia Vietnam bat Malaysia. La ai jingmut ki beriau ban kiar kat bala ban lecha Singapore lada kam dei ka badadon kam e. Ka Sarkar Pedeng kala pelat sanpau hajar praspa sanpau kelur tengkas kinong rep kat haduk mentah hapok ke Pradhan Menteri Kisan Samman Nidhi ne ke PM Kisan. Pra poin sahun riau kelur teli kilong yeng jeng kinong rep kilayo jing mentoy na kani ke skim. Kani ke skim bala play ha ubnai rempang ke senem bala let katmu ban kersya ni kilong yeng jeng kinong rep kenang ban kentiau ya ke kamai jongki. Hapok kani ke skim henriau hajar tengka ha ke sisnem lapha syaki bank account jong kinong rep. Ha Arunachal Pradesh ka Brahmaputra Board ka bahap apo katenat Jal Shakti kala penlong ya kejing penkhot ya kawa senki ha kanong ba Itanagar nen kesngi. Lale ekani kejing penkhot da kejing Trailang ka kenhun Youth Mission for Clean River bat ke District Administration Capital Complex. Palat saus pa angot kinong Tray Mons ngobha kale simbenta ha kani kejing penkhot ya kani kawa. Kawa senki kedai tang maka kawa kabatut lengba kanong ba Itanagar. La penlong ya kani kejing penkhut ban pasngutu iki beriau ki basa habaro arliang jong kerut wa jong kawa senki syapang kejing don kam ban penkhut ya kani kawa. Ka jinghap yor ke bajur hanathula bat kijaka bamarjan kalaka lenti ha kesurok Jawaharlal Nehru ha ki babun ki bentah jongka. Kabala penlong ya ketenat jungokai perthai ka jelas Sikkim ban ai ki permit syaki kali bakit ikinong jungokai perthai ki batmu ban let syaka Canggu Lake bat kiwe ki jaka jungokai ha kapang mingi ka jelas Sikkim nadu henin kesngi. Kani kejing hap yor kelaja nadu menha kesngi thok dieng bat kejing penyaso lengba ki surok kala thot bha le thok ki bor pulit ha ka Sherathang checkpost. La syemi kilat ban penkhut ya ka yor bat ban plebyang ya kani ke surok. Ka Arunachal Pradesh Arts and Culture Eco-Tourism Society kadang penkrek ban penlong ya ka tamasa kisim ka balai sngi nado ka arpu arterik ubnai leber ha rupa bat ha ka Eagle Nest Wildlife Sanctuary ha ka District West Kameng. Ka jingtmu jong ka tamasa kalong ban penne ya ki jingtau baim da ka jingi simbenta ki beriu baro bat ban kentiu ya ka kam jungok kai perthai ha ka jela. Kindon ki jingi keren bat ki jingi tai bat ki riu sampang bat ki nong seng kam lajong ha ka kam jungok kai perthai nalor ki jingiat kejat bat ki seminar. Hashwa ban penkut ka kubor ha ka step sa sisian kimat bakongsan. Menteri rang badu kari ula play ke jingil akai Khelo India University Games henin ke janmiat. Vice Chancellor ke Sekolah Ba Manipur University ula sya weng kam hadin ki jing ujor ba ula le bamsut nyau ya ka kam. Bat kinong seng kam lajong kibala syajit leng ba kejing Yakob Chief Minister's E-Champion Challenge arajar kat kendai kin yo ya kejing hikai bakerpang. Bat katto ke kubor kalakut akan ke step ke balawan syapi nak All India Radio Shillong. Hakapor prabajing ini so baga Delhi Station na kebenta ke kubor hakaktin Hindi kaban bot da ke kubor hakaktin Pareng hakapor prakat san minit. Ngipen ken mawi pi kinong sngap bah ka por prashteng na kanega station pinyo aku kubor na katan shtelam mingi hagak tien pareng. Sngop haban ap mentah ki kubor na Delhi kapor mentah kal ajanda partat praduna san minit.